Salut à toutes et à tous. Inch'Allah, aujourd'hui notre sujet c'est à propos de cycle sédimentaire et الدورة الرسوبية, la partie اللي كاينة في géodynamique externe. Les étapes qui conduisent à la formation des roches sédimentaires sont altération des roches qui produisent des particules, le transport de ces particules par l'eau, le vent ou la glace, la sédimentation et finalement la diagenèse qui va transformer le sédiment en roche sédimentaire. Bon, المراحل التي تؤدي إلى تكون صخور رسوبية هي غالبا يمكن أن نميزها 4 مراحل. Première étape هي altération هذه، يعني كتلخص في تكسير هاد الصخور باش تنتج لينا الجسيمات أو باش تعطينا الجسيمات. لو ترونسبور أي نقل هاد الجسيمات عن طريق الماء، الرياح أو الثلوج. ثم ثالثا لا سيديمونتاسيون أي المرحلة الثالثة لا سيديمونتاسيون بيان الترسب. والمرحلة الأخيرة لا دياجونيس، هاد المرحلة كتحول الرواسب إلى صخور رسوبية. Les processus de l'altération sont mécaniques, chimiques et biologiques. La météorisation est la modification subie par les roches au contact de l'atmosphère. Altération هي تجوية. عملية التجوية هي عملية ميكانيكية، كيميائية أو بيولوجية. التجوية هي التغير يعني الذي تحدثه الصخور الملامسة للغلاف الجوي. La météorisation peut être mécanique si elle réduit la taille des roches ou chimiques. Si elle modifie leur composition, les principaux agents de la météorisation mécanique sont la variation de la température, gel ou dégel, et aussi l'action des plantes et de certains animaux fouisseurs. يعني هاد الالتيراسيون يمكن أن تكون ميكانيكية، يعني عملية ميكانيكية إذا كانت تقلل من حجم الصخور، أو يمكن أن تكون عملية كيميائية إذا غيرت التركيبة ديالها. من العوامل الرئيسية للتجوية الميكانيكية هي تغير درجة الحرارة، variation de la température، جل دجل هو التجميد أو الذوبان، وكذلك يعني العوامل ديال النباتات والحيوانات في هاد لي روش. Les principaux agents en météorisation chimique sont dioxygène, dioxyde de carbone, vapeur de l'eau sous forme d'oxydation, hydratation et dissolution. يعني من بعض العوامل الرئيسية لهاد الالتيراسيون شيميك الأكسجين، ثنائي أكسيد الكربون، بخار الماء والانحلال. Bon, بالنسبة les agents de l'altération chimique, la plupart des réactions impliquées dans l'altération nécessitent la présence d'eau et d'air. يعني غالبا ما هاد العوامل ديال التجوية يعني كتحتاج لا بريزونس، يعني الحضور ديال الماء، الحضور ديال الهواء. غادي نهضروا على بروميير ايتاب، انا ما دخلتش بزاف التفاصيل، يعني درتهم جوست اون بريف. La dissolution et l'inhilal, c'est la réaction la plus simple faisant intervenir de l'eau ou un acide et s'intéresse aux roches salines comme MnCl et les roches contenant le silicium. Bon, هاد الديسوليسيون الانحلال يعتبر من أبسط أبسط رياكسيون، أبسط تفاعل، يعني كيشمل لا بريزونس ديال الماء أو شي حمض. هو يسانتيريس جينيرالمون يعني مهتم بالصخور المالحة مثل اللي كتحتوي على NaCl أو الصخور اللي كتحتوي على السيليكون. Bon, l'oxydation, les oxydations intéressent surtout le fer qui passe l'état ferreux à l'état ferrique. Oxydation هي الأكسدة. تهتم خاصة هاد الرياكسيون كتهتم خاصة بالحديد اللي كينتقل من حالته الطبيعية، يعني الحالة الحديدية، إلى الحالة أو الحديد المؤكسد. Hydratation, il concerne les roches composées d'éléments susceptibles de fixer des molécules d'eau, comme l'argile, s'accompagne d'un gonflement des minéraux qui conduisent à la destruction de la roche. Hydratation كيتعلق غالبا بالصخور اللي كتكون من عناصر يعني قادرة على أن تفيكسي جزيئات الماء، مثلا الارجيل أي الصلصال. هادشي كامل هادشي كامل يرافقه انتفاخ المعادن التي تؤدي إلى تدمير الصخور. باش تفهموا مزيان هاد الالتيراسيون بيان هاد الرياكسيون، هاد الالتيراسيون لو بوت ديالها هو التكسير والتدمير يعني الصخور باش تحول الى مثلا فتات او دي بارتيكول، باش يتم نقل هاد لي بارتيكول ومن بعد سيديمونتاسيون ومن بعد دياجونيس، يعني باش تعطينا في الاخر دي روش سيديمونتير. L'hydrolyse, dernière étape, elle consiste à la destruction des structures cristallines, des minéraux, des roches magmatiques et métamorphiques par les ions H+ libres de l'eau. L'hydrolyse هو التحلل المائي، يعني الهدف منه هو تدمير البنية البلورية للمعادن الموجودة في الصخور المنصهرة، الصخور الصهرية روش ماغماتيك، والصخور المتحولة روش ميتامورفيك بواسطة أيونات من الماء.
Deuxième processus, le transport. Les roches à terre produisent de nombreux particules qui vont être déplacées par l'eau, le vent et la glace, mais c'est surtout l'eau qui assure le transport des particules. عندنا le transport et النقل. هاد les roches altérées اللي كنا ديجا هضرنا عليهم اللي يعني نكسروا بواسطة les agents تم تكسيرها بواسطة les agents physiques et chimiques كيعطيونا غالبا العديد من الجسيمات. هاد الجسيمات يتم نقلها بواسطة المياه بواسطة الرياح وبواسطة الجليد، ولكنها في الغالب يعني المياه اللي كتلعب واحد الدور كبير في النقل، يعني هي اللي كتنقل هاد الجسيمات. La sédimentation est troisième processus, c'est un ensemble des phénomènes d'érosion des dépôts, action de l'eau, vent, glace qui conduisent à la formation des sédiments. Sédimentation هي مجموعة من الظواهر اللي ديجا هدرنا عليها، هاد الالتيراسيون هاد النقل اللي كتؤدي إلى تكون الرواسب. Dernier processus, diagenèse. L'obtention d'une roche sédimentaire se fait par la transformation d'un sédiment en roche sous l'effet des processus de la diagenèse qui englobe tous les processus chimiques et mécaniques qui affectent un dépôt sédimentaire après sa formation. Généralement, on distingue deux processus, compaction et cimentation. يعني هاد الدياجونيز الهدف ديالها يعني يتم الحصول على صخور رسوبية. صافي هنايا كنحصلوا على الصخور الرسوبية. لي روش سيديمونتير عن طريق تحويل هاد الرواسب اللي ديجا لقيناهم في لا سيديمونطاسيون، تحويل هاد الرواسب الى صخور تحت تاثير مجموعه من العمليات اللي كتشمل عمليات كيميائيه وميكانيكيه والتي تؤثر على هاد الرواسب بعد تكوينها. جينيرالمون ملي كنهضروا على الدياجونيز كتكون عن طريق عمليتين عمليتين كومباكسيون اي سيمونطاسيون. Bon, parmi des exemples de roches sédimentaires, on a 5 roches sédimentaires d'origine détritique. Les roches d'origine détritique sont formées à partir d'un dépôt composé d'éléments solides en provenance de la désagrégation ou la destruction mécanique de roches préexistantes, c'est-à-dire de débris de roches. Les plus importantes sont le conglomérat, les sables, le grès et l'argile. يعني من بين أمثلة الصخور الرسوبية يعني الصخور الرسوبية من أصل يعني d'origine détritique هي تتألف من عناصر صلبة يعني ناتجة عن تفكك أو تدمير الميكانيكي للصخور التي كانت موجودة من قبل، أي الحطام الصخري. يعني كأمثلة هنالك كونغلوميرا، لي سابل أي الرمال، le grès et l'argile أي الطين. Roches sédimentaires d'origine chimique. Les roches d'origine chimique sont formées à partir de la précipitation, la cristallisation des substances, telles que ions ou sels minéraux, dissoutes dans l'eau. Les plus importants distinguent la halite, la sylvite, la sel gemme, le gypse, le calcaire, la dolomie et le silex. Bon, هاد الصخور الرسوبية ذات يعني أصل كيميائي تتكون غالبا من ترسب أو بلورة المواد، يعني مثل الأيونات تتكون من أيونات وأملاح معدنية ذائبة في الماء. من أهمها يعني كالكير، الجبس، من أهمها دولومي أو دولوميت إلى غير ذلك. Finalement, les roches sédimentaires d'origine biologique ou organique يعني الصخور الرسوبية يعني ذات الأصل البيولوجي أو عضوي. Les roches d'origine organique sont formées à partir de sédiments composés essentiellement de restes d'organismes vivants ou d'un matériau produit de façon directe ou indirecte par les êtres vivants, soit végétaux, squelettes, coquilles, coraux, etc. يعني تتكون الصخور يعني ذات الأصل العضوي من رواسب يعني تتكون بشكل يعني رئيسي من بقايا الكائنات الحية أو مواد يعني منتجة بشكل مباشر وغير مباشر من الكائنات الحية مثل النباتات، الهياكل العظمية إلى غير ذلك.